Ko e tangata ko Malaki Lao. Te u lau atu ʻa 2 Tesalonaika, vahe 2, pea ko e veesi ʻuluaki eni ki he 4 ʻoku ou lau atu. Pea ko e meʻa ki he hoko mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hotau fakatahataha kiate ia, ʻoku mau kole atu kāinga, ke ʻoua naʻa ueʻingofua kimoutolu mei homou ʻalunga, kae ʻumaʻā ke ʻoua te mou puputuʻu ʻi ha palōfisai pe ʻi ha lea pe tohi, neongo te nau lau ʻoku meiate kimautolu ia ʻo pehē, kuo hokosia ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Ke ʻoua naʻa fakahekea kimoutolu ʻe ha tokotaha ʻi ha anga ʻe taha, he ʻoku ʻoua pē ia ke motuʻa hoko ʻa e fuʻu fakaholomui, fanongo, pea mo e fakapū mai ʻo e tangata ko Malaki Lao, ko e fānautama ʻa Mala kuo fakafili. ʻA ia ko e tangata ko Malaki Lao, ʻe fakapū mai ia kimuʻa ia pea hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e hā leva e meʻa ʻoku tau ʻilo fekauʻaki mo e tangata ko Malaki Lao pea mei he 2 Tesalonaika vahe 3, ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe nima ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi heni. Ko e ʻuluaki ʻoku talamai he veesi 4 kiate kitautolu, ko ʻene haʻu ʻe hoko ko e fakafekākeʻi ki he meʻa kotoa pē ʻoku ui ko e ʻotua. ʻA ia ʻe haʻu ia ʻo ne tuku hifo e ʻotua kotoa pē, ka ne talamai ʻe ia ko ia ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku talamai te ne hū ki he potu tapu ʻo e ʻOtua, ʻo nofo ai, ʻo fakahāhā ia ko e ʻOtua. Ko fē potu tapu ʻo e ʻOtua? ʻOsi fakaʻauha e temipale ʻi Selusalema, ko e potu tapu ʻo e ʻOtua he taimi ni ko e lotolotonga ʻo hono kakai. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 3 veesi 16, ko kimoutolu ʻa e temipale ʻo e ʻOtua. Ko e potu toputapu kimoutolu ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻe haʻu ia ʻo hū ki he lotolotonga ʻo e kakai ʻo e ʻOtua, pea te ne hanga ʻe ia ia ʻo ʻai ke tau lotu kiate ia. Ka ko e anga fēfē ʻetau lava ke tau lotu kiate ia? ʻOku talamai kiate kitautolu leva e meʻa hono ua ʻoku tau ʻilo ki ai, ko e tangata ko eni ko Malaki Lao, ko ʻene hoko mai ʻe fakatatau ki he faʻa ngāue ko ē ʻa Sētane. Fakatau tānaki e veesi 9, ko e faʻa ngāue ko ē ʻa Sētane, talamai te ne fai ngaahi mana kehekehe, ngaahi fakaʻilonga kehekehe, ngaahi meʻa fakaofo. Ka ko e koto loi kotoa, ka ko e taumuʻa ʻene fai ngaahi mana mo e meʻa fakaofo ko ia, koeʻuhi ke ne fakahekehekeʻi ʻa e kakai ʻoku fakatau ki mala. Sio ko e meʻa mahuʻinga. Kakai ʻoku fakatau ki mala. Ko e taumuʻa ʻe haʻu e tangata ko Malaki Lao, ke ne hanga ʻo fakahekehekeʻi kinautolu ʻaki e ngaahi meʻa fakaofo mo e ngaahi mana kehekehe, koeʻuhi ke nau tui kinautolu, ke nau afe ʻo tui ki ai ko ia ia ʻa e ʻOtua. Ko e talamai kiate kitautolu ʻe he veesi 11, ʻe tui, ko ʻene haʻu, ko e fekau mai ia mei he ʻOtua e fuʻu feinga fakahē. ʻA ia ko e feinga fakahē, ko e laumālie ʻoku haʻu ke takihēʻi ʻa e kakai. Pea ko ʻene haʻu feinga ke takihēʻi ke tau tui ki he loi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuʻu he Tohi Tapu ko e loi ia. Ko e anga, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomai pē Tohi Tapu ke fakatonuhiaʻi ʻa e ko e loi ia. Kapau ʻoku toʻo mai pē ngaahi veesi mei he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ke fakatonuhiaʻi ʻaki e tokāteline ʻa e siasi mo e ngaahi meʻa pehē, ko e loi ia. ʻOku ou fokotuʻu atu ke mou lau ʻa e Tohi Tapu ke ʻosi, pea mou hanga ʻo fokotuʻutuʻu fakalelei e talanoa e Tohi Tapu, mei Sēnesi, mei he fakatupu ki he fakatupu foʻou, ʻo fou mai ʻi he huhuʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke ne maluʻi kitautolu mei hono ngāue hala ʻaki e Tohi Tapu. Kae kehe, ko ʻene haʻu ʻa e tangata ko Malaki Lao ke ne takihēʻi e kakai ʻoku fakatau pē ia ki mala. ʻE anga fēfē hoʻo ʻilo ʻoku fakatau ki mala? He te ke tui koe, ko e ʻOtua e tangata ko eni, ʻa e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui au ko e tangata ʻe hoko mai, ka ʻoku haʻu ia mo e fuʻu faʻahinga laumālie ke ne hanga ʻo takihēʻi ʻa e kakai kotoa pē. Pea ko e meʻa ʻoku mahino mai kiate kitautolu heni, ʻa ia ko e meʻa hono hoko ia, meʻa hono tolu ʻoku tau ʻilo fekauʻaki mo e tangata ko Malaki Lao, ko ʻene haʻu, ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻoku nau mālieʻia ʻi he loi. Nau mālieʻia nautolu he meʻa ʻoku hala. ʻOku ʻikai ke nau mālieʻia nautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui, ke tau fou ai, tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ke nau mālieʻia kinautolu he kosipeli, talamai ko ē ʻe 2 Tesalonaika vahe ʻuluaki, ko e kakai ko ē, ʻa ia ʻoku nau tuʻu he kosipeli, nau talangofua ki he kosipeli ʻo hotau ʻEiki, ko e faʻahinga ko ē te nau, ʻe fakamamahiʻi kinautolu. ʻOku ʻikai ke kau ai, ko e faʻahinga ko eni ko ē taumuʻa mai ki ai e tangata ko Malaki Lao, ko e kakai ʻoku nau fakafisingaʻi nautolu e kosipeli ko ia. ʻA e kosipeli ʻoku talamai naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatau ki he Tohi Tapu, pea telio, pea toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu, fakatau ki he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e kosipeli ko hono fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻe haʻu e tangata ko eni ko Malaki Lao ke ne fai e ngaahi mana mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻA ia ʻe haʻu ia hangē ha faʻahinga laumālie fakaʻotua, pea ʻe afe ki ai e kakai ʻoku fakatau ki mala ʻo nau tui ki ai. Ka ko ʻene haʻu ke fakamahino ʻaupito, ko e ʻuhinga pē, ko e fakamaau, ko hono ʻomai ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻoku nau mālieʻia he loi mo e meʻa ʻoku hala. Veesi 12. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ke mahino ʻaupito e kakai fakatau ki mala. Ko ʻene haʻu, he te nau muimui kinautolu ki he fuʻu faʻahinga laumālie, fuʻu faʻahinga fakahē ko eni, haʻu mo e tangata ko eni ko Malaki Lao. Ko e meʻa hono fā leva ʻoku tau ʻiloʻi, ko e tangata ko eni, ka ʻasi mai, ʻe tāmateʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 8, ʻe tāmateʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻaki ʻa e mānava ʻa hono fofonga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ʻe ilifia ki he tangata ko eni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo fakasilongoʻi, fakaʻauha, fakavaivaiʻi ʻa e tangata ko Malaki Lao. Ka ko e folofola, ko e mānava tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e Tohi Tapu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia te ne hanga fakasilongoʻi. Ko e meʻa pē ʻoku ou ongoʻi, ʻe hoko mai e tangata ko eni vāofi ʻaupito mo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te ne hanga takiheeʻi ʻa e kakai kotoa pē, ʻa ia ko ē kuo nau fakafisingaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa mo e kakai ʻoku nau nofo he lotu ʻo lau tokua ko e kakai lotu kinautolu, ka ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tokolahi ʻaupito e kakai pehē. ʻA e kakai ʻoku nau nofo pē he lotu, ka ko e lotu tuʻasino pē ia, ko e lotu ouau pē ia, ko e fai pē ia e ngaahi meʻa ʻi tuʻa. Teʻeki ke nau tui nautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau tui nautolu ʻoku ʻi ai e ngaahi fekau kehe, pau ke papitaiso kitautolu he vai lahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fekau kehe, pau ke tau tauhi e Sāpate ʻaho ʻe fitu. Kāinga, ko e ngaahi meʻa ko ia, naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke fakahinohino ʻaki kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e papitaiso ʻoku ʻuhinga ia ke ke ʻalu ʻo fō ho kofu, fakamaʻa, fakahinehina taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e Sāpate ʻaho ʻe fitu ʻoku ʻuhinga ia ke ke ʻalu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne fakaafe ʻo pehē, haʻu kiate au kimoutolu ʻoku fakaongosia mo mafasia, koeʻuhi ke mou maʻu ha mālōlō, mou maʻu ha fakasāpate ki homou laumālie. So ko e meʻa kātoa ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga e hoko mai e tangata ko Malaki Lao, koeʻuhi ke ne takiheeʻi ʻa e kakai kuo nau haʻu pē ki he lotu ʻo lau ko e kakai lotu, ka nau fakafisingaʻi nautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nau tui nautolu tokua ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa kehe pau ke tānaki mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke toki fakakakato ai hotau fakamoʻui. Sai, ko e fehuʻi leva hono hoko ʻoku ou fakaʻamu ke hanga fakatokangaʻi heni. ʻOku anga fēfē e fekauʻaki e tangata ko eni ko Malaki Lao mo e manu fekai ko ē, ʻa ia ko e fika 666 he tohi Fakahā. Pea ʻoku ou fanongo atu he ngaahi meʻa ko eni, ngaahi meʻa ʻoku fekauʻaki ʻaupito. Ko e pehē ko eni he talanoa ko ē ʻe haʻu pea te ne fai e ngaahi mana kehekehe, mo e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi meʻa fakaofo, ko e koto loi kotoa pē. ʻOku talamai kiate kitautolu, ko e meʻa pē ʻa e manu fekai ʻe fai. Fanongo ko Fakahā vahe 13 eni, pea ko e veesi 12, pea talamai leva kiate kitautolu: Pea naʻa ne fai ʻa e pule kotoa ʻa e ʻuluaki manu fekai ʻi he ʻao ʻo e manu ko ia, pea naʻa ne ngaohi ʻa e fonua mo kinautolu ʻoku nofo ai ke hū ki he ʻuluaki manu, ʻa e manu naʻe faitoʻo hono teʻia ke mate. ʻA ia ko e manu ko ia, naʻe haʻu ia ko e fakafofonga e talākoni. Talamai he vahe 12 ko Fakahā, ko e talākoni ko Sētane pē. ʻA ia, haʻu e manu fekai hono ua ko eni, ʻo ʻai ke tau lotu ki he manu fekai ko ē, ʻa ia ko ia ia, haʻu he ivi ʻo e talākoni, ivi ʻo Sētane. Ka ʻoku sio ko e ʻuhinga eni e meʻa ko ē te tau afe ngofua ai ki ai, talamai leva, pea ʻoku ne fai e ngaahi meʻa fakaofo lahi, ʻio, ʻoku ne tuputupulea e fonua ke ʻalu hifo ʻa e afi mei he langi ki he fonua, pea ʻi he ʻao ʻo e kakai, pea ʻoku ne kākaaʻi e kakai ʻoku nofo he fonua koeʻuhi ko e ngaahi meʻa fakaofo naʻe tuku ke ne fai ʻi he ʻao ʻo e manu fekai, heʻene tala ki he kakai ʻoku nofo he fonua ke nau ngaohi ha ʻīmisi ʻo e manu, ʻa e manu naʻe taaʻi ʻaki ʻa e heletā, kae toe moʻui. ʻA ia, ʻe haʻu pē mo e manu fekai ko ē hono ono, ʻo ne fai e meʻa tatau ʻa eni ʻoku talanoa ki ai, ʻe fai ʻe he fuʻu feinga fakahē ko ē ʻoku haʻu pea mo e tangata ko eni ʻo Malaki Lao. Sai, ko fē leva e tangata ʻo Malaki Lao? ʻE toki haʻu ia kimuʻa he hoko mai e ʻEiki ko Sīsū, ka ko eni, ʻoku lolotonga ngāue e fuʻu feinga fakahē ia ko eni he taimi ni ʻiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he moʻoni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e meʻa, ko e fanongo mai ki he meʻa ko eni, kapau te ke ʻita hoʻo pehē tokua ʻoku ou hanga ʻo fakafisingaʻi e meʻa ʻoku ke tui ki ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tānaki mai, ko e fakaʻilonga ia kuo afeʻi koe ʻe he fakahekeheke ʻa e fuʻu feinga fakahē ko eni. He ʻoku ke tui koe ki he loi. Ke tui koe ʻoku ʻi ai e toe meʻa kehe. Tui koe pau ke kau ki he siasi moʻoni, pe pau ke kau ki he siasi ko ē. Ke tui koe pau ke ʻi ai e ouau ia, ke papitaiso vai lahi. Ke tui koe pau ke ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe ia, ʻe tauhi ia e Sāpate mo e hā fua, e ngaahi fekau tokua. Kuo pau ke, ʻa ia, kuo afeʻi koe ia. He ko e ngāue ʻa e tēvolo. He haʻu ia mo e ngaahi meʻa pehē ʻo ʻahiʻahi ʻe koe, koeʻuhi ke ke pehē, ʻoku ʻikai ke feʻunga e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, talamai leva kiate kitautolu, ko e kakai ko ē ʻa e ʻEiki, Talanoa ki ai ʻa Paula he hoko atu ko e veesi 13, ʻia 2 Tesalonaika vahe 3. Ko e kāinga ʻofeina ʻe he ʻEiki naʻe fili kinautolu mei he kamataʻanga. Sio ko hono ʻuhinga ia. Naʻe anga fēfē ʻenau ʻilo kuo naʻe fili kinautolu mei he kamataʻanga? Tala mai, ʻe hanga ʻe heʻenau tui ki he moʻoni, ʻa ē ʻoku ui kinautolu ki ai ʻi he kosipeli fakamoʻui, ke lavaʻi ʻa e langilangi ko Kalaisi. Pea te nau puke maʻu pē kinautolu ki ai. Pea anga fēfē ʻenau, te nau puke maʻu ki he meʻa ko eni ʻoku ʻomai ʻi he lea mo e tohi ʻe he kau ʻaposetolo ʻi he Tohi Tapu. Sio ko e fakaʻilonga e kakai, teʻeki ke afeʻi kinautolu ia ʻe he fuʻu feinga fakahē ko eni ʻoku ʻomai ia ke haʻu muʻomuʻa mai ia he tangata ʻo malaki lao. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo afeʻi e kakai. Ko e laumālie ʻo e manu fekai ngāue ko ia. ʻA ia, ko e fakameʻa kāinga ke te ke nofo ʻo fakasio ha faʻahinga tangata, te ke sio ki ha meʻa mo meʻa. Ka te ke fakakaukau, ko e laumālie kotoa pē ʻoku ngāue ke ne hanga ʻo taʻofi kitautolu mei he tui ko Sīsū Kalaisi pē mo hono taʻataʻa. He tala mai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 12. Fanongo ko e anga ʻenau ikuna e manu fekai. Tala mai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 12 veesi 11, ka naʻa nau ikuna ia ʻa e talākoni, ʻa Sētane, ʻa e tēvolo, ʻa e manu fekai, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo e fakamoʻoni naʻa nau fai, pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki heʻenau mate. Sio, meʻa mahuʻinga ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ko ē ʻa e kehekehe ʻo e kakai ʻoku nau afeʻi kinautolu ʻe he fakahekeheke ko e tangata malaki lao, pea mo e kakai naʻe fili kinautolu he kamataʻanga pea ʻoku nau fanongo nautolu ki he leʻo ʻo e kosipeli, ʻoku nau tui nautolu ki ai, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo nautolu ko e ikunaʻanga ʻo e meʻa ni. Tangata malaki lao, ʻa e manu fekai, ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ivi ʻo e Lami. Ko ia pē te tau lava ai. Tui leva, tui leva ki he taʻataʻa. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū. Te ne fakamaʻa koe mei ho ngaahi angahala kotoa pē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu.